task. That's not we joke. Mama ngekesha mastamagosha. Safuna ukumatanga. Sithengile mzali iveki yonke kulomzi. Sithenga amagqirha elikhaya. Sisima wasondele emntaneni. Mastamagosha sayawuyaleza kusasa. Sisithe konomvuma kufa belikhaya. Mabasondele kunomagama. Phakathi kwale nkundla mastamagosha. Bazibonakalisa izimbo. Malume wami ngayixesha ngeqamakho phambi koba siphume bayijoje impahla bayijonge bayiphelele mastamagushe siphuma apha abibhonga ibhokwe mastamagushe thatha ufika phezu komkhatho yabibhonga incamaza ngexesha mastamagushe sayifake esikithini samanzi malume wami ngexesha ngeqamakho wabebhonga lo mhlekazi uma kukhanya phakathi kwale nkundla kukho umhlekazi ondandayo namkhatho ngexesha ahambe ixesha endanda aphinda aphuma aphinda abevele aphinda atshona aphinda yawuvela mastamagushe ngokunza kuthatha impahla tatama ngicela impahla negqirha belilungisa la mpahla khona ukusutha enkosi khona uvuma kufa belikhaya banotamagu belikhaya ngoba lo mntu uqale etamagwini wathi esuka etamagwini wabheka esiputhubeni ngokunika nto unika imvuma kufa belikhaya nasemambehleni kambe abanye babo batshone bengazange bayithatha imvuma kufa Mastamagushe zama ucanga umoya wami ke uzuzinze phakathi kwale bheki canga umoya wakhe mamnokwesi phakathi kwale nkundla akusiphokazi bakhe wangena ngenye imini endukele nkusiphokazi mabhokana kodwa lajika ixesha latshonela ngemini wajika wangumhlekazi nomaqamaka ngokusonyusa ibhekile yakhe esikhali ukhalelwe intambo yakhe enqule kokwa wathi maboda ukwazi ukutya ibhokhwe mhlekazi yasebuqheni ngena intambo enkulu yakhala intambo yakhe enkulu kule nkundla ngokuyangena umambondo ngebhokhwe yakhe yokuqala phakathi kwale nkundla mastamagushe ebuqhirheni bomhlekazi ngoku sokubulela lothi sothi enkosi mastamagushe sacela ingoma yekhaya manje yesithunya noma maqhayi izawuphela sizayibamba undenzela uba utani lahlekayo emveni koko sibone umoya uthi makuthini camakho cela ingoma yalapha ekhaya yecawa Yesu langa